Tany akola mety importe ke samy aromongony mavetivety moto tiatra lehilahy karaha fantondra pikira tsy fanano pikira maso mary egny fitotoeny maso igny bodila double simplement ay double simplement matanjaka zegny e mahamby double simplement regny aia soady eka rastana izy tsy nafanadoso rastana azy lehilahy nivadiky bogo saigna lido kiukari iya sambatri arrête ayano mbatri izigny bakatsiny sambi amurani inge murani ya ring sika ni fulan pikara-kara zetidki mety manderi efatra mbala demi izy io ravo raha zay nazo moto ty e tsara anjara amy zanahary numéro 1 azovy raha dakabe volany numéro 1 sa azovy docteur Maso bako Swati numéro 1 zegny samy mizasika docteur Maso Swati de azovy de mahazo azovy aia koa de faharoe mahazo azovy izy amorany numéro 3 zati volagna zaka zegny hoe fa masteny vinady eo ro sanatria volagna eya radaka be double simplement isa zovy zegny numéro 3 eya numéro 4 antida
sempre lava. Sim, tem que bater. Aqui dentro é Budla, número 4. Zinga Soniadi, Ampuralai, Somarapi. Asa dinga arriva a museo da cabeça, que não sou um gol dele. Space it's been living an empty life so rough. Space it's been living an empty life so wrong, heading to nowhere, drinking all night long. Then somebody told me, man, you better stop, you're going down, you need something to believe. On the second I was building Secara mampu dapat raja pada pada YouTube tu sekali. Secara tarik dulu. Budla, lihat kebutuhan mereka tidak. Balas diri. Resta apa malu tak bagai? Sana bantuan dia atau kurang tu sekalera mandi. Mangatori no fair play zanku. Mangatori Budla ne kanti da fabare. Ampia divra da
nataka Pero ready na ulareje hivi kwa saya pete. Pataka kontra.
tsy mahavavy atsika ty. Tsy lansika 150 000 konay. Laninao zandriko. Eka, zegny atao lehilahy zay. Ia, samy magnadoso lamba. Space it's been living an empty life so wrong. Ya, tunggu dulu. Kalau Bogor ada mbak sudah kali 20 kali. Ada sisi baru. Budlay. Ano ga budlay?
empty life so wrong. Sandre mera yos nae.
ular witna ya. Like butter. Like butter. Ipitana do you. Yes, sir, better you like it.